Ndi nthawi ya nkhani, ndipo okupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tiye tione mitu ya nkhanizi. Chipatala cha Nkhotakota chati awiri mwa omwe afa pa ngozi ya ndege dzulo ndi mzika ya ku Netherlands ndi Zimbabwe. Bungwe la MEC lisintha nthawi yoyambira ntchito yakalembera wa oponya voti pa chisankho cha chaka chammawa. Bungwe la CHEFO lapeza 24 million kwacha pa 35 million kwacha yomwe imafunika kuti likhale nawo pamwambo wakulamba umene pamwambo wakulamba mdziko la Zambia umene uchitike Loweruka. Ndipo mu nkhani zina, a Barack ndi a Michelle Obama alimbikitsa otsatira chipani cha Democrat kuti adzatuluke mwa unyinji kukavotera Kamala Harris pa chisankho cha president. Tili ndi zinthu zina zambiri, mukhale pomwepo. Tiyambe ndi nkhani yoti chipatala cha boma la Nkhotakota chati anthu awiri omwe afa pa ngozi ya ndege dzulo ndi yemwe amayendetsa, Afungai Jonathan azaka 50, omwe ndi mzika ya ku Zimbabwe, ndi a Frisco Westem azaka 29. Omwe apulumuka ndi a Charlotte Ramstra azaka 22. Mkulu wa ntchito za umoyo ku Nkhotakota, Dr Jacob Kafulafula, wati wapulumukayo akupeza bwino. Zodiak yapeza umboni woti oyendetsa ndegeyo anakomoka patangotha mphindi zochepa itanyamuka, zomwe zinachititsa a Western kuyilondelera kuti ikatere pamadzi. Winston Kayimira ali ndi nkhani yonse. Pakanali pano ndikuyankhula kuchokera ku chipatala chachikulu m'boma la Nkhotakota, komwe kwafika nduna yoona zokopa alendo, a Vera Kamtukule, kuti aone munthu amene wapulumuka pa ngozi imeneyi, komanso mwina ayankhule naye zinthu zina ndi zina zokhudzana ndi ngoziyo. Pakanali pano zomwe tamvanso kuchokera kwa akuluakulu ena kuno ku chipatala omwenso ali kunoko makamaka, atifotokozera kuti munthu amene wapulumukayu wauza kuti momwe ndege inanyamuka dzulo kuchoka ku Nkhotakota Wildlife Reserve kuti ipite ku Liwonde, woyendetsa anapezeka kuti wakomoka ndege ili mlengalenga. Ndiye pofuna kuti mwina pasakhale ngozi yayikulu, mmodzi mwa anthu omwe anakwera ndegeyo anayesetsa kuyiwongolera kuti ikafike ku nyanja, ndi cholinga chakuti mwina ngati ingakhale kuti yagwera m'madzi akhoza kupulumuka. Ndiye munthu amene watiuzayo akuti wopulumuka wafotokoza kuti atafika ku nyanja zinavuta ndithu kuti ndege ija itere mwabwinobwino, kufikizana pakuti anthu awiri ataya miyoyo ndipo iyeyo wapulumuka. Pakanali pano matupi a anthu omwe amwalira pa ngozi imeneyi akuwasunga kuno ku chipatala chachikulu boma la Nkhotakota, ndipo kutengera ndi mmene zilili apa, ndiye kuti akuluakulu akhale atiuza kuti kodi chotsatira chikhale chiyani pa nkhani imeneyi. Ndingofotokozanso kuti taona apolisi atafika ndithu kuno, ndipo tikumva kuti apolisi amenewa komanso akuluakulu ena oona za maulendo apa ndege akuwafunsa mafunso ena ndi ena amene apulumukawa kuti mwina aone chitsogolo cha nkhaniyi. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission, MEC, lati lichedwetsa pang'ono ntchito yolemba anthu mukaundula wa chisankho yomwe imayenera kugwira mwezi imene amayenera kugwira mwezi wa mawa, kuti ikhale ndi nthawi yokwanira yoyeserera makina ake ogwirira ntchitoyi. Wapampando wa bungweli, Annabel Mtalimanja, wafotokoza izi dzulo pa msonkhano wa magulu osiyanasiyana okhudzidwa ndi chisankho, komwe anati ntchitoyi ichedwa ndi masabata ochepa. Boma lati likuyembekezera yankho kwa mkulu woona za mabwalo a milandu pa pempho lake loti mlandu okhudza maplastiki opyapyala ubwerere ku bwalo lalikulu. Mneneri mu unduna wa zachilungamo, a Frank Namangale, wati kudzera mwa loya oyimira boma, a Kalekeni Kaphale, iwo anafunsa mkulu wa bwalo wa milandu kuti mlandu aubwenzeretse ku bwalo lalikulu. Akuluakulu oona za ulimi ku Karonga alangiza alimi ang'onoang'ono kuti adzitsata njira zamakono za ulimi zomwe zingathe kupirira ku mavuto akudza kamba kakusintha kwa nyengo, kuti adzikolola zochuluka. Mkulu woyang'anira chitukuko cha ulimi ku Karonga ADD, a Enoch Mzembe, wauza Zodiak pa chionetsero cha zaulimi mbomalo kuti kutsatira njira zamakono za ulimi komanso kugwiritsa ntchito makina monga matractor zikuthandiza kuchulukitsa phindu. Adams Undanenge ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pa chionesero cha zaulimi cha namba 6 chimene chinachitikira pa Karonga Freedom Park, mkulu woona za chitukuko cha zaulimi ku Karonga ADD, a Enoch Mzembe, asindika kufuna kuti alimi mdziko muno ayenera kusata njira zamakono zaulimi zimene zingathe kupirira ku mavuto akudza kamba kakusintha kwa nyengo ndi cholinga choti akolole zochuluka. Amzembe anafotokoza kuti zionesero za ulimi zimathandiza kwambiri popereka mwayi kwa alimi kuti athe kupeza misika komanso kukumana ndi magulu okhuzidwa pa ntchito za ulimi. Kumbali yake, wachiwiri kwa pampando wa khonsolo ya boma la Karonga, a King Mvula, alangiza anthu amene amachita zionesero kuti pa chionesero chimene chitike chaka chamawa ayenera kukhala ndi nzeru zina komanso zinthu zimene azaonese ndi cholinga choti zathe kugwirizana ndi mmene zinthu zilili. Amvula anafotokoza kuti alimi ayenera kusintha kaganizidwe, maka polimbikitsa ulimi wanthirira komanso ogwiritsira ntchito makina monga matraktale, ndi cholinga choti akhale ndi chakudya komanso chuma chodalirika. M'malo mwa Zodiak, ndine Adams Clement Kundalinga. Wachiwiri kwa nduna yoona za maboma ang'ono, a Owen Chomanika, wapempha anthu ogwira ntchito ku khonsolo za mdziko lino kuti athane ndi mphekesera zakatangale zomwe zimamveka m'maofesi a maboma ang'ono. Achomanika, omwe amayankhula ku Blantyre pa zokambirana za adindo ogwira ntchito amakhonsolo, anati khonsolo zikuyenera kugwira ntchito pokwaniritsa zofuna za anthu, osati kusakaza ndalama za boma. Christopher Sande ali ndi zambiri kuchokera ku Blantyre. Wachiwiri wa nduna yoona za maboma ang'ono, a Owen Chomanika, akudandaula kuti khonsolo zina kuli anthu ogwira ntchito omwe akuchita katangale, osatha ntchito komanso osakonda dziko lawo. Achomanika ati khalidwe lotere likumachititsa kuti anthu akayikire, maka pa mmene ndalama zochokera ku boma zachitukuko zikugwiritsidwira ntchito. Unduna wa za maboma ang'ono, ntchito yake yayikulu, chifukwa chomwe apresident a dziko lino anayikira unduna umenewu, ndikuonetsetsa kuti chitukuko cha kumidzi, moyo wa tsiku ndi tsiku kumudzi ndi kumaboma ukuyenda bwino. Ndiye sitingamadikire kuzichitika azipanga kulilongwe kuti zinthu ziziyenda. Chifukwa chake tili ndi maboma ang'ono, kuli a DC ndi ena oti azipanga. Now, zimene zijazi, ntchito yake yayikulu ndi miyoyo ya anthu idzipitira patsogolo. Ndiye ngati lero munthu akuyendera akufuna chinthu china chake kwa DC, koma akuthano wiki akumapita kubwera, kupeza anthu kulibe, kumata, ndiye kuti pena pake sizikuyenda. Iwo anafunsanso kuti nchifukwa chani dziko lino likadali mu umphawi pomwe chiwerengero cha mabungwe omwe si aboma komanso ndalama zomwe zikumapita ku mabungwewa zikupitirira kukwera. Mkulu wa bungwe loona za mabungwe omwe si aboma la Ngola, a Edward Chileka Banda, wati nkoyenera kutsatira ndalama zomwe mabungwewa akulandira. Lili nkuthekera kuti tikhoza kupita patsogolo, koma kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zimene timazipeza, katundu amene tili nayo, ndi amene akupangitsa kuti Amalawi azikhalabe mu umphawi. Ndiye ndi nkhani yoti ifenso ngati NGO Regulatory Authority tikuyang'anapo ndipo tikugwira ntchito, tigwira ntchito ndi mabungwe, ndi makhansolo. Pano patamba kale ntchito imeneyi kuti tizitsatira ndalama zimene zikubwera mdziko muno kudzera mabungwe amene saboma. So please Iwo alankhula izi lero mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano okambirana ndondomeko yolimbikitsa kulumikizana pakati pa anthu ogwira ntchito, maka ku khonsolo, nthambi zina za boma, aphungu ku Nyumba ya Malamulo, makhansala komanso mabungwe omwe si aboma akuchigawo chakummwera. Malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sandi. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Chipatala cha Nkhotakota chati awiri mwa omwe afa pa ngozi ya ndege dzulo ndi mzika ya ku Netherlands ndi Zimbabwe. Bungwe la MEC lisintha nthawi yoyambira ntchito yakalembera koponya voti pa chisankho cha chaka chammawa. Bungwe la CHEFO lapeza 24 million mwa 35 million yomwe imafunika kuti ikhale nawo pamwambo wakulamba mdziko la Zambia Loweruka lino. Mu nkhani zina, Barack ndi Michelle Obama alimbikitsa otsatira chipani cha Democrat kuti adzatuluke mwaunyinji kukavotera Kamala Harris pa chisankho cha president. Tipitirire ndi nkhanizi. Bungwe lolimbikitsa chikhalidwe la CHEFO, la Chewa la CHEFO, lati lakwanitsa kupeza 24 million kwacha mwa 35 million yomwe imafunika kuti ikhale nawo pamwambo wa chaka chino wakulamba maiko a mdziko la Zambia Loweruka lino. Mlembi wa bungweli, a Numeri Gelesom, wauza Zodiak kuti akwanitsa dongosolo lonse kuti akakhale nawo pamwambowu omwe umachitika chaka chilichonse. Iwo akufotokoza. Ndi mwambo wakulamba ukuyambika. Ukuyambika mkati mwa wikimu, koma pa mponda chimera ndi Loweruka limene lubwerali pa 24 August. Ndiye ife ngati Achewa kuno ku Malawi, motsogozedwa ndi mafumu athu, takonzekera kwambiri mwambo umenewu chifukwa umapereka mwayi kwa ife Achewa komanso mafumu athu kukaonana ndi mfumu yathu yayikulu Kalonga Gawaundi, kukayipatsa ulemu, komanso kukacheza ndi kukaonananso ndi Achewa mayiko a Malawi, Mozambiki komanso Zambia, kuvina limodzi komanso kudya limodzi. Ndiye timafuna kudziwitsa Achewa kuno ku Malawi kuti ulendo umenewu ena ayamba lero kunyamuka. Takonza zinthu zambiri. Pali magule amene achoka kuno, magule osiyanasiyana, gule wamkulu, chintali, mganda. Zimenezi ndi zimene takonza kuno kupita ku Zambia, ndipo magule amenewa akasangalatsanso anthu komweko. Bungwe la amisiri komanso ena ogwira ntchito zomangamanga, Malawi Building and Civil Engineering Contractors and Allied Traders Association, lapempha adindo kuti alimbikitse lamulo limene limakakamiza kampani zakunja kugwira limodzi ntchito ndi kampani za mdziko lino zikapatsidwa ntchito. Wapampando wa bungweli mchigawo chapakati, a Hodges Mzunga, wati kampani zambiri zakunja zikugwira ntchito zokha kunyozera lamuloli. Anzunga kufotokoza. Chimene chikufunika kwambiri nkungoti ife ma contractors tizikambana wanthu. Of course, lamulo lilipo lonena kuti contractor wakunja akabwera ku Malawi kuno azipanga subcontract ma contractors achi local, achi Malawi yet. Koma upeza kuti ma contracts ena ake contractor uja amakana, amanena kuti mmene agwirizaneni ana poyamba ntchito yet siziniloledwa kuti tipange subcontract. Komabe tithokoze kwambiri mabungwe ngati National Construction Industry Council komanso pa anzathu a PPDA, Ministry of Works, akuyesetsa kunena kuti ma contractors achi Malawi at least azipatsidwa zintchito by way of subcontracting, komanso mwina mwake ntchito zina zizipita zichita target a Malawi, ma contractors achi Malawi okho. Nkhani tu ya capacity, nkhani ya capacity ndi nkhani yonena kuti ikufunika kuti even boma liyikepo maso kwa ma contractors, because timaona ife ndifenso anthu a business, timaona ngati anzathu achikumbe midzi mwetu. Boma ludakhazikitsira njira zosiyanasiyana zowapatsa, even ku parliament kuja amapanga allocate ndalama zoti achikumbe. Ifenso chimodzimodzi azitiganizira ku parliament kuja, azitikhazikira ka ndalama kena kapadera kuti kathandize capacity, kuti tigule zida ti ma training ndi zina zambiri zoti ma contractors achi Malawi tipite patsogolo, chifukwa kumene tikupitaku maso athu, even ife ma contractors tuyang'ana 2063 vision ya boma. So 2063 vision yofuna tiyendere pamodzi government ndife ma contractors. Tiyeni ndithu atithandize tiyendere limodzi. Ife ndife wokonzeka kuti tithandize chitukuko cha dziko lathu lino, kuti tithandize ife ma locals. Ndalama sizipita kunja, kusiyana kuti atenge contractor wakunja abwere kuno adzagwire, ndalama zake zikakadyera kunja kwa komweko, pamene ifeyo tili momuno, ndalama zathu zimathera momuno, tili baso abale athu ntchito momuno. Poti boma liyike maso kwa ma contractors acho. Bungwe la boma loona za ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission, MHRC, lapempha Amalawi kuti asiye mchitidwe osala anthu omwe ali ndi HIV, kamba kuti kutero ndi kupondereza ufulu wawo pa zachuma, chikhalidwe. Makamaka wachiwiri kwa mkulu oyang'anira ufulu wa zamalonda, chikhalidwe ndi zina pa umoyo wa munthu ku MHRC, a Lucius Pendani, wanena izi pa maphunziro okhudza ufulu wa anthu omwe anakonza m'bomalo. Norbert Mzembe anatibweretsera ripoteri. Poyankhula m'boma la Nkhata Bay pa maphunziro a mafumu azipembedzo, achitetezo, a zaumoyo ndi ena, wachiwiri kwa mkulu woyang'anira ufulu wa zamalonda, chikhalidwe ndi zinthu zosiyanasiyana pa umoyo wa munthu ku Malawi Human Rights Commission, a Lucius Pendame, ati cholinga ndi kuthana ndi mchitidwe wosala anthu omwe ali ndi kachirombo ka HIV ndi AIDS. Apendame ati kwenikweni chomwe akufuna nchoti anthu amvetsetse kuti mchitidwe wosala omwe ali ndi kachiromboka ndi kuphwanya ufulu wawo. Malawi muno muli lamulo imene ikutchedwa kuti HIV and AIDS Prevention and Management Act. Mulamulo limeneli muli milandu imene inakhazikitsidwa pa nkhani yoti ngati munthu akumusala mnzake chifukwa cha nkhani yakuti ali ndi kachirombo ka HIV, akhoza kutengedwa ku khoti kudzera ku polisi kumene akapatsidwe mulandu. Mkulu woona zakayendetsedwe ka ntchito mu khonsolo ya boma la Nkhata Bay, a James Tembo, nawo ati anthu omwe ali ndi kachiromboka ali ndi ufulu ngati munthu wina aliyense, choncho sakuyenera kusalidwa ndi kunyozedwa mnjira ina iliyonse. Ngati atsogoleri, ngati mawu mafumu, mawu even achipatala, asamasale anthu kuti apezekako kuti ali HIV positive, because ndi anthu ngati momwe. aliliyese angathe kugwira ntchito bwinobwino. Atembo ati khonsoloyi ikuyembekezera kuti mafumu ndi nthambi zonse zokhuzidwa zitengapo gawo kuthetsa miyambo yothandiza kufala kwa kachirombo koyambisa matenda a AIDS ka HIV. Malo mwa Zodiak, mboma la Nkhata Bay, ndine Norbert Tamba. Mu nkhani zina, a Michelle ndi a Barack Obama apereka uthenga wamphamvu kwa otsatira chipani cha Democrat ku msonkhano waukulu wa chipanichi kuti adzatuluke mwaunyinji kukavotera a Kamala Harris. Awiriwa ayamikira a Kamala kuti ndi mtsogoleri wabwino kuyerekeza ndi a Donald Trump, omwe mu ulamuliro wawo m'mbuyomu munachuluka mapokoso ndi chisokonezo. Iwo komabe achenjeza otsatira chipanichi kuti mpikisano pa chisankhochi udzatentha pakati pa awiriwa. Apanso ndiye pamapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Chipatala cha Nkhotakota chati awiri mwa omwe afa pa ngozi ya ndege dzulo ndi mzika ya ku Netherlands ndi Zimbabwe. Bungwe la MEC lisintha nthawi yoyambira ntchito yakalembera waoponya voti pa chisankho cha chaka chammawa. Bungwe la CHEFO lapeza 24 million pa 20 pa 35 million kwacha yomwe imafunika kuti ikhale nawo pa mwambo wakulamba mdziko la Zambia loweruka lino. Ndipo munkhani zina, a Barack ndi a Michelle Obama alimbikitsa otsatira chipani cha Democrat kuti adzatuluke mwaunyinji ndi kukavotera a Kamala Harris. Werengani zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com. Munali ndine Robert Kaluwa. Mukhale ndi tsiku lopambana. Yogawa, yogawa.